Happy married life. Kumui. Bye. Bujak di. Ri horor. Google Pay ri di ne GPay. Horor ri hor do. Video rok. Belai hambai bai, belai hambai. Oh, haya, haya. Amo nono waisa mo hai rok mano ya khun khna bla. Bai balloon bo phulwi mano, cycle tyre bo pump ri mano, tei football rok bo phulwi ri mano. Hello guys, norok haino lamsogo tini o video, tini o video na thangwi tongo Kalabari video. Hor tak tamjwng khai tonglaio, khwtwng rok soma hai wngwi, rignai takna naima hai wngwi. Chini Lord, chini Lord Subrajit. Hello guys. Bwrwi rok wngkha bejal, jikhini kini thangna hwnkhe chador thik khaidi, mwkhang thik khaidi, yakung thik khaidi, yak thik khaidi, bwkhanai thik khaidi, tei paithakliya bokni. Tini sam Kalbari hwnkha khe. Kaya bai phai sai nini thangwi di tamo bo vlog swnam swnamwi abo income khainani tongmung abo tong sitra. Takhun gift pai tonglaikho, time bwswk time. Time 6:56, tabuk chwng Kayal Pandao thana bagwi o jaga o gift nai tongo. Borok khe bike o twlangna hinwi tongo iko khumni. Samni Kalabari norok saini makhna thumbnail nugwi tongmano tabukno like khlaijak, subscribe khlaijak, phatsa subscribe khlainani like khlai rwdi, tei belai no hambai jotono. Sokpai lai kha. Kwdwkma sal romwi ani piano no sap khainani, laptop ni keyboard no sap khaina bagwi kaisa air duster naitugwi tongmani. Phiyaba naitukte naitukte manwi rwkha Agaro ni compressed air duster. Phaidi khe o product no bobo hai chwng nai nailagrana. Omo wngkha Agaro ni compressed air duster, bini logi o manual guide tei 1 year ni warranty card bo mano. Compressed air duster ni logi mano flat nozzle with brush, round nozzle, inflatable heads, inflatable nozzles, two extra sponge filter khlainani bagwi samung khlaio. Phaidi chwng tabuk o compressed air duster o inflatable heads thepaui naikhe, aboni yagulo round nozzle thepaui laptop ni moila rokno sap khai nailainai. Chwng laptop gwnang rok hwnkhe saimano, omo hai laptop kuna kuna eba khe keyboard ni kuna kuna sap khaina bagwi bwswk kosto, hwnkhe ang aboni bagwi air duster mankha o Agaro ni. Belai no hamjakha. Tabuk khe o inflatable nozzles bai ang nokno piano sap khai phunuknai, ani piano o bo kwbangma dust tongo, hwnkhe a dust no clean khlaina bagwi bwswk kosto kuna kuna hai de ba, hwnkhe omo bai o product bai hwnkhe ang kwlaisa kheno abono sap khai manwi tongkha. Chwng saimano TV ni kuna kuna rogo bwswk se moila rok wng, abono ang tabuk o flat nozzle with brush bai sap khainai, omo brush khulugwi bo khlai mano eba khe brush rwui bo sap khlai mano. O product bai balloon bo phulwi mano, cycle tyre bo pump ri mano tei football rok bo phulwi ri mano. Tongmano norok o product no purchase khlaina muchungwi tongkhe description o link rijak tongo, ah jaga o thangwi naikhe click khlai order khlai mano. Omo khe Agartala ni bo jaga wngkha omo, ase? Circuit House. Ha, Circuit House. O, bongni nwng ale? O, bongni no. Chwngbo duplicate, duplicate jaga rogo da habai laikha, hinwi se wanai kha laikha, hai da basai. O basai khe sida American phaimani. Nini bwkhanai rok waisa bai no color jong rok nukuna. Na basai no lamsogo. Mo khe chini Lord Subrajit. Bo bini duniya o bo jiwi tongo. Hai bo kwsa kini jabai sikiri bwla sadara. Kini jabai sikiri. Vlog khaina phai oro. Call khaina. Call khaina botol. Tamo changlai borok. Em dara. Tini khamtam na hai nung tong. Coffee five, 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 five. Ang paini Kalbari phainai khe go waiter. Gom ke nori sita. Nori sita. Nori sita. Oh, oh. Cheers. Cheers khaisa. Agwi, dude. Cheers. Omo hwnkhe kwtwi. Bisingo tam tong, ang phunukliya do. Kwtwi kepek. Omo hwnkhe kwtwi kepek. Bisingo, bisingo jesa manwi phano mano. Bung phano mano, bohok thang phari nai jat. Tei dukhuni kok ser ka thaisingo, sagari. Hai, chwngsa. Sagari do. Oh, music bai kha bisi kwa, hao kok. Dunia ka bini dunia kwrwkjak bo. Bini dunia bo jema kwrwgo. Abo ang bas dati ma kaja su. O, amo nwng Instagram rogo aswk nini account no kwrwkya. Sama ka buji kha nono? O, daily. Phung ai khan bwsa school toni yo. Hari ko tuition toni yo. Na. Ko ta buhur ka Facebook, Instagram. Au, au, kok bo sojo. Au. O yang blogger tongo hai ja. O ma, blogger aswk tongo sai simi wala sa. Basi te thoka. Thok thoka na. Coffee komo se. Chicken teu san na. Coffee thokjaka. Nwng le? Tei thokjaka. Ang nono waisa bo mohai rok ma nungya khun khna bla. Hello, bye. Hello. Ani video nai hwnwi khna-o. Tei rasa bai ani video rok. Belai hambai bai, belai hambai. Eng bai biji ko. Hai de ba. Ang YouTube o da, YouTube. Oh, hai ya, hai ya. Chwng para kaisa se. Ang sai mano, main to. Oh. Bai khe ano sini gana ble. Tiringo mal laimani. Sini tiringni kahini rok ta pok de phiya. Ha? Tiring kaisa kahini laijak no bai. O, abo kat kat. Yang security kaham tongo. Security. Security. Bodyguard. Kamon ta. Tono na tei change khe bo. Omo hai bo hai tongnai bo thia se no mo hai tong sinai. Bin bokol chik ka thai. O ang tei kisa sanai tong se mokol ser ka bo. Agin hai, agin hai, hai phano kaisa kok khna di. Phiya ba te 10 bosor pore bini bua karai thangma jai. Abo si karai jai. Dari ses ngai da. Ang soi saka pura hai da basai. Borok photo shot khai tonglaio. Bai song. Hai himi khlai paikha. Hello. Borokni tini reception khaimani jaga iko. Bai song biyang kamal khaina borok photo shot khai tonglai. Athai no disturb khailai gana. Continue shoot khai disturb khaina phai bai. Bujak di. Dara nang YouTuber ni khnao. YouTuber dara nang. Oh. Belai hambai. Dara ni channel mung Emmanuel. Oro bo nono subscribe khaijani share ka do. Dara mo hai nangnai phiya. Om hai nangnai phiya do. Tei waisa malai phuru rwna ta pok di. Aswk dini Reed Vlogs ni bwrwi sabo, girlfriend sabo hwnwi norok naitok si naitogwi, rwtok si ni rwtogwi nuk laiwi kwbangma comment salaikha. Phiya tini reveal khaina thang tongo. Tamo mo hai jora rok khabrwi sai tongo. He da ani bus naithok. Naithogwi tongkha khe naithokya phano wngwi tongkha like khaidi. Kale panda o bucket rwna phaima bai ni aswk khe photo rok bwsai video rok tisai ni khe rosong tonglaio. Chwng tong mwchang lai comment khaidi. O bai chwng le. O bai chwng le. Ang ba nono manji khai chwng mo le. Asal tei. Dadi. Wow. Bai ni tini outfit rok nai di norok. Abo nugui norok. Bo bai ma tongkha kisa ani comment khai sadi. Hingke chwng mwkhang naina bagwi chwng. O tamo bai nini mo poa naithok amo. Ano kaisa kalak di. Nwng le kubui no ko mane music video rok khai diamond rok paikha na. Ang ano kisa bai kalak. Ang hain se. Ha? Bing Kalbari. Brand ni Kalbari man man. Sogya bla? Sogya. Sogya ta. Oh. Sogya liya amole bai. Bomia. Somni Kalbari sogya no saiman kanale ang ke sogya hapan ang status riya. Bai ang nono kaisa kok sana musu kai puno. Bai. Oi. Oh ma. Hey Prabhu phai tong kai ko. Hey Prabhu. Ei khna kre. Khnakri, ni nokni tok tu tongkho, a pai twlangmani. Tu tongkho, lek sumni pai twlangmani. Chwng chana phai tongo. Ready tong de bai, ready tong de. Chwng chana phai tongo. Oi, ei tama tisa nwng abo. Yang phade. Go, bai sajla. Asuri bai dadi. Tamo copy, copy. Tamo copy. Bo hai khe video chajak khe joljak tirai khini. Tamo? Nini bagwi ang tei video swnamya. Nini bagwi ang video se swnam homa khe. Amo rang rwdi. Bo Assam rok guri tongwi o. Oi, abo hayo. Aphuru swnam homani amo bodla. Subscribe khaijin sada ko kisa. Subscribe khaijin sada. Ano subscribe khaibai di. O ama. Subscribe khaibai di. Da ko. Ano no ang cut khaina on. Hello, bai. O, nwng oro bo song tong hai da? Sabo nwng? Miya ma lai mele, pa pogwi thaka. Pogwi thaka ja nwng ano? Non sa jang, ne? Kumoi, pa kumoi nwng ang ni nogo thangphuru nwng bagwi kwrwng no. Ha? Ba no income khainai tongo. Bo hai income abo, swng hai de. Sini bagwi kisa se narwgwi tonjadi. Ha? Kisa misa thai rok ta. O ko YouTube man rok rogo. Ar rok kisa space nang wala belai phulungwi thaka khe sini bagwi crash wng thanai si. O, or da sanai. Nini oro sanai. Bo jaga salai chinai sadi. Ako miya si nwng biyang kwma hwno. Nono bwswk naituk ka saiman nono ang. Nini milok khogwi tumna hwnwi. Nwng bai plan khe ta, abo samni bo saimaya abo to. Nwng bai, nwng bai. Iya, abo sanani bagwi nono. Ano milok khoknai nini pukhiri khe a khoklainai. Ani pukhiri kwrwi ja. Do ako. Hai phano swng tobo kumui nono salani maya ri rwano. Kumui nwng kaham tongo? Tai tam sanai ni channel bepar tam sanai sere. Kumui kisa iko painani rok kisa sai rwdi. Mane borok pai, bai khe painai. Bini channel no like khaidi. Hwnkhe tai subscribe khai rwdi joto. Subscribe khai rwdi. Hwnkhe tai? Hwnkhe tai wngko share khai rwdi. Ani modu, nwng no ani bebak. Do, kumui. Takham chalai khorang wng tongkha. Hai phano ang belai hamjago nono. Ang hamjak manya. Ang bai ning thaka. Buko o bai, iko, o bai, o bai. Nana hamjak manya. O bai, tlang thaka. Swkang sa nangmani. Ta 2 bosor swkang sa nangmani. Hingke tabuk tam khallainai hino. Tabukni bai ning thaka, nana hamjak maliya. Maliya. Please, nwng amo, ang. Salsa, salsa ang. Ekdin phan ni nogo chamri kaphainai. Chamri ompa phan na. Chamri ompa. Abolo koisina ble. Da ko, aswk kok. Thangka. Channel no like, subscribe khai rwbaidi. Ei ko reblog. Do. Reblog se. Cameraman. Yang cameraman. Yang ke buphayung bai, bibi. It's my life, it's my warning. Chwng tabuk rwna bagwi ready wnglaijak, yang bus phaijak. Waisa bino propose khaina bagwi jamaino. Jamaino bot tini just propose khainai bo. Just bono kwnani yakni waisa bino segwi tlang thanai hinwi khwnao. Ang waisa nwng belai confidence waisa no tlang thanai. Tlang mano bole? Chwng tlang mankha chwng bono like rwlainai 100 ta. Chini bai tei kumui kaijak lai kha po kha kaham yapharo chwng borokno. Tei sab sab kha kaham yaphar comment khai di dadi pat pat. Aw, aw. Tamo bai? Tamo? Bo ani vlog tang nukjakna muchung jai sido. Ang rang ri nono nwng an vlog kamani. O vlog o ri horon. Google Pay ri di nini GPay. Horo ri hor do. Nwng amai chosma paina sir kaisa. Dakho. Line ma baso borok kwbangma. Jomo khabla bojong simi. Nete kwbangma tongkho iko. O. Bo omor ni kok sai tongo. Phailai do. Am norok ano kasa. Omti stage o phai se borok ano kaso. Chini branded jamai. O chini chini. Ta continue shoot khai tong sinai. Chini bari phainai tongkha. Om paikhen chini bari. Chini dolok yang chini party rok bo hang koloma sei. Are ang song hang. Are. Bo thang thang. Tongo de bo pai ga thang. Tongo de jono kaisa kaisa ra bo. Bo pai ga thang. Bo pai ga thang. Boro vlog khai tongo. Kutul. Omo om te vlog vlogger ong kutul dorni. Tamo rok time besa. Vlogger. Kutul. Ko sire paikha. Happy married life. Kumui. Bye. Dadi, chibai rwgade bye. Chibai rwdi phat phat. Ba, bwrwi bo naithok, chini kumui bo naithok. Ba, yang sam bwrwi naithok song. Ang mai chaya. Ang mai chale do, thanga do. Chaliya. Wow, hey bro. Wow. Wngjao, wngjao wando, wngjao wando bo. Kuri, ni camera khulri. Ui, ni camera khulri, ni camera khulri. Kuri, hi ang ayang sayang ani kumuino. Ai, bupro, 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 sari, bupro. Hai, hai tang khurdi. Kumi, kumi, kumi kiri sari nang antri siba. Amai break up. Amai nuai break up. Ha? Repai kha kumui. Ang ni phuru se rinani, ang pura hai khatongjak pura. Tabuk thaka wai tongo. Wa. Amo japa. Wani wai tongo do. Ga baini kiti phema bla mai baini gana o pase phuru bujan tongkha. Bini mobile sini mang sini sina. Seli ya kana. Bini vlog. Tapos chwng mai chalaina aswk laikha chini team rok. Ang bo aswk kha, mai kusuk abo tong sini. Pala pala khe chai kha. Thako chwng chini kumui bai paithak khailai sinai. Hambai, subscribe khaibai sidi. Kumui ni mwkhang nugui. Tei bai ni mwkhang nugui. Vlog bisi liya bla nung ba. Igor nai bla tabuk pura haini khuba khub phaisinai agei. Pura haini line by line phaisinai tabuk. Kalbari vlog mang da. Hi, nugano. Hakhe se chol lai ko yago yago video chol chung discuss. Dar call bo khaliya pora gida hai tham nani. Nung se call khai kana ihi maya da. Chin discussion rok ekdom. Hai ada ko sad discussion. Bayano dara solai. Solai nai nai di nai nai di. Mane bo hwnkha khe kisa body builder wngkha bo khe chikon wngkha. Ang khe chikon version da. Chikon version. Suta version. Ba nai dong.